Þetta dásamlegt. Já, þetta alveg dásamlegt. Nær að vera Guðs. Því að það eiginlega það sem að gerir gæfu muninn. Varðandi trúna þegar þú farð að reyna nærveru hans og veist að þú veist að hann og segja hann kom. Þetta er dásamlegt. Velkomin þeir sem heim eruð aftur eða hvar sem þið eru við skjáin ykkar. Við ætlum að líta í Guðs orð og leyfa því að tala til okkar og kenna okkur. Þetta við sungum áðan hérna og hljómsveitin og lofgjörðarsveitin leitt okkur í söng sem heitir Hósanna og var að tala að komu Kris. Þarna varum við að syngja endurkomuna og fólkið söng Hósanna. Í dag pálmasunnudagur og viku fyrir páskadag. Næsta sunnudag páskadagur eðlilega þá. Og þá einmitt reið Jesús inn í Jerúsalem á asnað og ösnufóla og fólki söng Hósanna. Lagði pálmagreinar á götuna fyrir hann og eflaust voru það margir og flestir sem gerðu það sem voru virkilega að hylla konunginn því að hann var að koma. Orðsporið hafði farið víða. Það hafði farið víða og hann hafði gert gott og fólkið elskaði hann. En við vitum söguna og þekkjum söguna, það voru ekki allir þar og þessa daga, þegar Jesús fyrir inn í Jerúsalem, hann byrjar strax að tala, hann byrjar strax að kenna, hann byrjar strax að tala í dæmisögum, hann talaði til fólksins, hann talaði til lærisveinana og hann talaði til fariseiana mjög mikið þessa vikuna. Hann fer síðan aftur til vina sinni Betani og gistir þar fyrstu nóttina allavega og sennilega allar næturnar en fram að páskum. En ef við lesið frásögur í Guðspjöllunum þá alveg mjög mikið af frábærum dæmisögum og frábæri kennslu frá Jesú. Við erum átt okkur á því að þarna hann veit að hann að fara á krossinn. Hann veit að hann að fara að deyja. Ég get lofa okkur því, hann notaði síðustu vikuna sína mjög vel. Hann notaði hana mjög vel. Hann sagði það sem þurfti að segja við fjöldan. Hann sagði það sem þurfti að segja við fariseiana og hann sagði það sem þurfti að segja við lærisveinana. Og mig langar að tala aðeins, ég elska það sem hann að segja lærisveinunum þessa vikuna. Því að ég hef sagt áður að þarna hann bara að nota síðasta sénsinn raunverulega, tækifærið, meðan hann á jörð í formi manns, í mannslíkinu, gengur meðal manna af hold og blóði, þá hann tækifærið til að kenna lærisveinum sínum. Og næsta 50 dag höldum við upp á skýrdaginn, þegar síðasta kvöldmáltíðin var og hann snæddi með þeim. Og þar getið þið lesið í öllum Guðspjöllunum, þar sem hann var að kenna strákunum. En ég elska það sem að kemur, Jóhannes fer í svo mikið smáatriði, Jóhannes á Guðspjallinu og hann þið getið byrjað bara þegar hann hefur innreið sinni í Jerúsalem og lesið svo út í gegn alveg þangað til að standa upp frá morðinu og fara frá borðhaldinu í kvöldmáltíðinni, síðustu kvöldmáltíðinni. Ég ætla að grípa hins vegar í 15. kafla og mér langar til, sumikar þekki þennan kafla mjög vel. Þetta kaflinn vínviðinn og mér langar að tala ávöxt vínviðarins. Og fyrir okkur kannski ávöxtu vínviðar, það ekki vínber og það bara augljóst mál. Ávöxtu vínviðarins eru vínber og síðan geta menn tekið það heim og borðað með góðum osti og sumir búið til vín úr því og svo framvegis en þetta náttúrulega bara ávöxtu vínviðarins. Jesús notar þessa líkingu ávöxt á vínviði fyrir þig og mig, ávöxt sem þú og ég getum borið í okkar lífi og hann væntir þess, hann býður upp á það. Og við ætlum að skoða þessa ávexti og við ætlum að skoða hvað það þýðir. Við ætlum líka að skoða
misskilning að mínu viti. Nú má vel vera að þessi kennsla sem ég kem með og túlkun á þessa ritningaverð sé ekki alveg 100% eins og þú hefur alltaf heyrt eða skilið. Þá ætla ég bara að uppörva með því. Hún heldur ekki 100% eins og ég hef alltaf uppörvað og skilið. Það breytist nefnilega hjá mér þegar ég fór að lesa þetta og stúdera þetta betur og fór að reyna hvað það var sem hann var að segja. Ég ætla bara að grípa niður í fyrsta versi, áður ég segi þetta. Það er einn maður, góðu vinur minn, Birkir Már. Hann er svo besti að kenna vínviðin. Kannski fáum hann eitthvað til okkar. Hann tekur vínviðin alveg og þú er bara orðin af vínberi, sko. Það er dásalegt. Og hann er mjög, hann kann þetta og hann er með þetta. Því Guður opinberar honum, hann er sýnt honum. En ég ætla að reyna að grípa niður og taka fyrstu 5 versin allavega. Við sjáum hvað við komumst yfir. En Jesús er að tala og hann tala við lærisvein og hann segir: Ég er hinn sanni vínviður. Ég er vínviðurinn, faðir minn á himnum er vínyrkinn. Hann er sá sem á garðinn, hann er að rækta hann og hann hefur sendt mig og ég er vínviðurinn. Hverja þá grein, til að fyrst að lesa þetta og svo ætla ég að brjóta niður og fara í það sem hann er, ég trú hann sé virkilega að segja og þar sem við höfum kannski misskilið hann og leyfa ritningunum bara að tala. Hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt, sníður hann af. Og hverja þá sem ávöxt ber, hreinsar hann svo hún beri meira ávöxt. Þið eru þegar hrein vegna orðsins sem ég hef talað til ykkar. Verið í mér, þá verð ég í ykkur. Greinin getur ekki borið ávöxt af sjálfur sér, nema hún sé á vínviðinum. Eins getið þið ekki heldur borið ávöxt nema þið séuð í mér. Ég er vínviðurinn, þið eru greinarnar. Sá ber mikinn ávöxt sem er í mér og ég í honum, en án mín getið þið alls ekkert gert. Kannski þurfum við að stoppa aðeins við þarna stöð. Ég sé alveg Pétur fyrir mér. Ég er ekki viss sem hann hafi gert þetta, en hann er kannski langaði. Time out hérna, Jesús. Hvað menn ég geti ekkert gert? Bara hellingu sem ég get gert. Nei, án mín getið þið ekkert gert. Hvað meina, kemist þið ekki út úr rúmuna móndan eða eitthvað? Hvar eru mörkin dregin? Það er vegna þess að Jesús er að tala ákveðna hluti. Hann er að tala ávöxtun sem kemur frá vínviðinum inn í líf þitt og líf mitt og án þess að vera í honum kemur ekki þessi ávöxtur. Og við getum ekki náð í hann sjálf. Við þurfum að vera á vínviðinum. Þið geti ekkert gert sem er andlegt, sem ber andlegan ávöxt, sem hefur neitt að segja fyrir Guðsríkið, nema fyrir mig, segir hann. Og við ætlum að reyna að brjóta þetta aðeins niður. Tökum fyrst bara smá rangkomundir. Þar sem Guð vill að ég beri ávöxt, þá er það alveg undir mér komið að bera hennar ávöxt. Gott. Ég heyrði nei henni í salnum, bara þið vitið það, þið heyrðu það kannski ekki heima, en það er nefnilega akkúrat málið. Því að það er ekki sama sem merki á milli, ef að ég á að bera ávöxt, að ég þurfi þá að gera það og framkalla ávöxtin. Jesús var alveg skýr á því þegar við vorum að lesa þetta, að við getum nefnilega ekki borið en ávöxt sjálf, við erum ekki hægt. En ég er hins vegar grein, þetta er í hug núna, við erum með blóm heima áni, við erum með nokkur blóm, en það er eitt svona mjög stórt, það eru gamalt blóm, það er svona tegund af vínviði og það vex og dafnar og það hangir niður alveg, ég man ekki hvað þetta heitir nákvæmlega augnablikinu, konum veit það, en nógu það, og þið vitið örgulega líka við myndi segja, sko, en þetta blóm, tiltekna blóm sem ég er að nefna hér, það er mjög gamalt. Árni konan mér fékk það frá ömmu sinni. Þetta er áratuga gamalt blóm. Og það óx og dafnaði, það er konið margir afleggjar og það er fullt af fjölskyldum og fallegum fjölskyldum allar Reykjavík og fleira kannski í landi sem eiga afleggjar að þessari blómi. Það búið að gefa mikið af sér. Síðan tókum við eftir því daginn,
svolítið síðan að þá fara svona, já, það þotna aldrei moldin, það var eins og vera hægt að taka í sig rakan og ég mældi rakastíð í moldinni, klifraði upp á skáp, ég segi ekki að við klifraði upp á skáp, á stól til að komast í skápinn og hérna til að fara með rakamælinn honni og það var alltaf alveg fullu raki. Og ég menn þá var vika, 2, 3 og við sem þetta er ekki eðlilegt. Það er eitthvað í gangi. Og ég hringi eitthvað svona blóma sérfræðing og spyr hvað eigum að gera, hvað er í gangi hérna? Og hún sagði, það er möguleiki hreinlega að þetta blóm hún sé bara söll lífdaga. Hún er bara búin með þetta. Og má ég taka hann úr pottinu, sagði ég, og má ég umpotta og skipta og má við kíkja á þetta. Og hún sagði, já, til það, farið bara varlega með þetta. Og þegar ég tek hann úr pottinum, þá sé ég að það eru faktist, það er bara ein lítil rót. Það er ekkert, allt var bara morgnað og farið og ég segi, ég ofvökvaði blómið maður. Nei, ég veit alveg hvernig ég vökvaði það. Ég var búin að gera þetta svona í mörg ár og það var alltaf, hún lifði fín lífi og blómstraði fínt og þarna var hún bara hætt. Og við settum hana í nýja mold og svona og sjá hvort það var eitthvað lífi eftir eiginni. Fullt af svona löngum greinum sem eru bara visnaðar, dánar, blöðin farin. En vitið þið hvað? Það eru 2 sem eru alveg fullu lífi. Þær eru alveg blöðin, þar eru greinarnir svona langar sko. Og fremst á endanum á þeim eru blöð sem eru alveg grænka og stækka og eru bæta við sig. Þannig að hún er ekki alveg búin. En hitt sem var, það ber engan ávöxt lengur, ekki einu sinni blöð. Ég segi þess að sögja því ég ætla að koma að því eftir, eru þá blómið, er þetta bara lélegt blóð þegar við köstum þessu bara út? Nei, hún er búin að, þetta er stórkostlegt blóm. Búin að vinna alveg stórkostlega, gefa stórkostlega mikla gleði á heimilinu okkar og er þá sem horfa á. Koma þessu eftir. Er þá ávöxturinn háður því hversu ég er góður? Ávöxturinn í lífi mínu þarf ég að standa mig vel eða er þetta eitthvað sem Jesus er að segja, ef þið eruð í mér, þá. Já, og ég verð að passa það, ég verð að standa mig rosalega vel að vera alltaf í honum og gera hitt og gera þetta. Er það sem hann er að segja? Skoðum. Hérna er eitt viðbót sem er mjög algengt til að skjóta því með, vegna þess að það eru sumir sem eru þarna. Guð mun varpa mig frá sér ef ég ber ekki ávöxt. Guð mun henda mér út í ystu myrkur. Hann mun klippa mig af eilíðinni vegna þess að ég er ekki að bera ávöxt í lífi mínu. Þetta er mjög algengt hjá kristnum. Kristið fólk erfiðar með þessi vers. Veitu, ég þarf alltaf að passa það, annars bara get ég miss bara frelsunina og miss bara lífið. En er það sem hann er að segja? Fyrsta lagi, hver er ávöxturinn sem við eigum að bera? Hver er þessi ávöxtur sem kemur í anda Krists og í Kristi? Þá förum við í Galatabréfið sem við erum núna í fræðslukvöldunum. Hlustið á þetta. Ávöxtur andans er kærleiki, gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hógværð og bindindi eða sjálfstjórn. Og bara 2 versum neðar. Og fyrst andinn hefur vakið ykkur til lífs, skulum við lifa í andanum. Þetta er ávöxturinn sem Jesus er að tala um. Því að hann segir, mitt orð er andi og þau eru líf. Og ávöxtur andans er. Hvergi annar staðar í Biblíunni er talað um ávöxt andans heldur en þennan. Ég held að Jesú væri hann í 15. kaflanum að tala um það, að ég ætti að fara og leiða alla til trúar og ef ég verði ekki búin að leiða alla Íslendinga til trúar, að þegar ég deyja þá fer ég í helvítis, vegna þess að ég hef ekki borið neitt ávöxt.
Þetta misskilningur, elsku vinur, að þú þurfa að streða og rembast og rjúpa með stöðnin til að bera ávöxtun til að þóknast Guði því annars mun hann bara klippa þig af. Ávöxtur andans kærleiki. Kíktu á það í lífinu. Hvernig sá ávöxtur hjá mér? Gleði, friður. Já, einu sinni í mánuði kannski næði því, sko. Einhver smá svona gleði, sko. Annars ég mjög fúll bara. Býtu, ok. Gæska og góðvild. Já, nei, ég nota orðin mín ekki vel. Ég meiði fólk með orðunum mínum. Trúmennska. Trúfastur sem sagt. Ef við nennast ekki lengur sem ég búin að lofa, þá hætti ég bara. Þetta eru ávöxtirnir sem að tala um. Hógværð. Ég mjög hógvær, ég veit að ég selja hógværastur allra. Sjáu hvað fara. Þarna vill hann við berum ávöxt. Þetta ávöxturinn sem að tala um. Og þetta ávöxturinn sem engungu fæst ef við erum plögguð inn í vínviðinn. Ef við erum greinarnar á vínuðu, þar sem við tökum saman úr hans anda og hans lífi í gegnum okkar anda og okkar líf og berum þennan ávöxt í lífinu. Ég ætla ekki einu svona minnast á það síðasta. Sjálfstjórn. Þú mátt alveg spyrja þig, hvað þessi ávöxtur í lífi mínu? Hversu oft, og elsku vina breytir engu, hvort þú á trú á Jesú Kristi eða ekki. Ekkert síður sem hefur trú á Krist missa sig. Hann vantar að, og það reynd að býta saman tönnum og það reynd að, og svo springa þeir. Hvað sjálfstjórnin? Taktu eftir, ég hinn sanni vínviður, faðir minn vínyrkinn og hverja þá grein á mér sem ber ekki ávöxt niður og naf, ég ætla að koma þessu eftir, og hverja þá sem ávöxt ber, hreinsar hann svo hún beri meira ávöxt. Ég ætla að byrja á að vekja athygli á því sem hann segir, ég hinn sanni vínviður og faðir minn vínyrkinn, hverja þá grein sem á mér Hann ekki að tala um þá sem ekki á vínviðinum. Hann að tala til þín og mín ef að þú ert í Jesú og Jesú þér. Tvennt sem getur gerst, annarkvort berðu mikið ávöxt og hann sniðlar til þess að berir enn meira ávöxt. Hvað það? Tökum sjálfstjórnin aftur. Tökum bara sem dæmi, hvernig hann getur sniðlað mig til. Segjum að mér finnst ég bara, búin að ná bara þokkalega góðum ávöxti þarna með sjálfstjórn. Bara þokkalegum. Ég ekki búin að ná alveg 100% en þetta að koma. Og þá byrja Jesú að sniðla mig til þess að ég byrja meira ávöxt. Og hvernig gera hann það? Það nota Sibbu mín aftur hérna því hún situr alltaf á fremsta bekk. Munið síðast þegar ég nota hann sem dæmi og bara, Sibbu, ég bara geta hann ekki. Ok, og segjum að ég gæti hann ekki. Bara við vitið að ég geta hann alveg, sko. En segjum það. Og þá ætlar hann að sniðla mig til sem beri betri ávöxt og meira ávöxt í sjálfstjórn og kærleika og gæsku og góðvild. Þá setur hann Sibbu í líf mitt. Þannig að nú þarf ég að fara að æfa mig að því að hún ýtir á alla takka í mér sem að setja mig úr skorðum. Ég var svo fíll með þeim. Þú veist, ég elska þær og þær elska mig. Þú veist, hérna ekkert vandamál. Og ég bara búin að ná fínum ávöxti hér. Og þá kemur þessi manneskja. Og Jesús segir, hvernig gengur núna, Halldór? Og alveg að sniðla eins. Til að sniðla. Til að hjálpa þér að vaksa meir. Og fá meiri ávöxt.
hversu mikið ávöxt þarftu til að umbera Sibbu? Séni hvað að fara? Þetta það sem hann að tala Lífið okkar þessi andans ávöxtur. Hver vill ekki þessa hluti? Ég veit ekki neitt sem vill ekki að hafa þetta í lífi sínu. Þegar hann ávöxt andans. Enginn. En ávöxtur eins og ég var að tala blómið mitt áðan. Blómið. Nú koma blómunum mínum. Ávöxturum verður til í samræmi við ræturnar. Fullt af greinum voru komnar út og voru í blómunum mínu og okkar og þær voru út allt. Þær eru ennþá þarna sumar við byrjuð að klippa þær af núna. Þær voru út allt. En aðeins 2. Og faktist það bara 1. Höfðu rót sem gaf þeim það sem þurfti. Rótin þín í þínu hjarta ákvarðar þann ávöxt sem þú hefur í lífinu. Jesús sagði þetta á annan hátt. Hann sagði af gnægð hjartans mælir munnurinn. Það sem þitt hjarta fullt af, þar plantar þú það í þínum anda. Þar sprettur ávöxturinn. Þannig ef ræturnar eru Kristur, náð hans og verkan heilags anda í lífið þínu, þá færð þú ávöxt andans. Og muniði, þú þarft ekki, hann bara kemur. Muniði. Nei, þú þarft ekki. Muniði ég notaði einhvern tímann fyrir löngu síðan dæmi það ef þú plantar appelsínutré. Og tréð tilbúið, það stórt og mikið og það eru svona smá, svona litla kúlur, það verður einn daginn appelsínur. Svo líður tíminn og þetta gerist ekki nógu hratt og hvað gerir þú? Ég með snilldaráð. Ef ég kreisti greinina, þá stækkar appelsínan. Nei, bara þetta ekki reitt. Já, en ef ég kreisti kannski bara stofninn, þá kemur það. Nei, það alveg sama hvað þú gerir. Þú ræður ekkert við ávöxtinn á þessu tré nema það eitt. Það að vökva og passa jarðvegurinn sé í lagi. Það eina. Það í okkar lífi líka. Ég þarf bara að passa hjarta mitt. Ég þarf bara að passa að sé ekki grjótar og hnullungar og dóta þvælast fyrir. Ég þarf að passa það að Guðs andi hafi pláss til að festa rætur vínviðarins inn í mér. Ef ræturnar í lögmálinu, eins og vorum að tala í Galatabréfinu, það að segja í þínum eigin verkum, þá getur vel verið að þú getur sýnt okkar ávöxt sem lítur bara alveg þokkalega út. En samkvæmt orðum Jesú hann einskis virði. Af því hann mannatilbúningur. Og næri ekki andanum. Það aðeins að klára með þessu hérna. Sá sem ekki ber ávöxt sniðinn af. Það, Biblían túlkar Biblíuna. Veitu hvað margir sem óttast að vera klipptir af Jesú vegna þess að þeir ekki bera ávöxt. Ekki hafa áhyggjur. Einhvers staðar í Biblíunni, annars staðar hann í þessu versi sem við túlkuðum þannig að Guð kom og sníði sitt fólk af sér. Hvergi. Þegar ég segi sníðina, flestir bara túlka, já þá bara ég fallin frá trúnni, af því ég bara ekki ávöxt. Það túlkurinn að vera sniðina af þarna hjá mörgum. Ég fell frá trúnni, þar að hann klippi mig frá, ég glatast, ég fæ ekki lífið í eilíðinni vegna þess að ég bara engan ávöxt. Ok, ég aðskilin frá Guði sem sagt. En það það? Örstuð, gríska orðið yfir sögnina að sníða af aero. Og aero getur þýtt eftirfarandi, hlusti vel á. Að bera eitthvað burt, taka eitthvað burt,
lyfta frá jörðunni, fjarlægja eða lyfta upp. Þessi sama sögn, þetta sama orð notað þegar Jesús, lamb Guðs, ber burt synd heimsins. Notaði sama orði notað þegar þú og ég eigum að taka upp kross okkar. Þýðendur sem þýða verða þess að velja hvað nákvæmlega hvaða merkingu orðsins verið að nota þarna. Og þá þarf þýðingin að vera í samræmi við restina af kennslunni í ritningunni. English Study Bible, sem mjög góð biblía, segir að merkingi þarna á orðinu geti þýtt einfaldlega að lyfta upp. Í Rómarbréfinu 14. og 15. kafla talað hina veiku í trúnni. Fólkið sem hefur ekki mjög sterka trú, trúað en hefur ekki mjög sterka trú. Hver enginn á henni veiku í trúnni? Þessir ávöxtir andans ekki rosalega sýnilegir. Það alltaf eitthvað að rasa á. Það alltaf mistiga sig og það alltaf eitthvað í gangi og þeir, þeir eru veikir í trúnni. Og hvað segir Rómarbréf okkur að gera við hennar veiku í trúnni? Sníða þá af. Nú. Nei, lyfta þeim upp. Lyfta þeim upp. Okkur sagt að lyfta hennum veiku og veikburða upp í trúnni. Hvað gerum við í kirkjun okkar ef við fáum veikburða trúað fólk? Þá ekki að tala líkanlega lasið heldur, það bara veikt í trúnni. Það eru börn, brjóstmilkingar í trúnni. Við náttúrulega hendum þeim út af því við sníðum. Nei, við lyftum þeim upp, við umvefjum og lyftum upp og hvetjum. Og þá langar mig að spyrja hvort að þessi orð Jesú hljóma ekki aðeins öðruvísi. Þið eru öll í mér, þann sem í mér, þá grein sem í mér og ber ávöxt, sniðla ég til hann beri meira ávöxt. Það greinar í mér, hann sagði ekki það sem ekki í mér, hann sagði það sem í mér. Það sem í mér en bera ekki ávöxt, lyftir hann upp. Til að styrkja þá, draga þá að sér og kenna þeim að tengja rætur sínar inn í anda Drottins. Svo hjarta fyllist af lífi Guðs og ávöxtur andans, kærleikur, gleði, friður og allir þessir fallegu hlutir sem hann kom til að gefa okkur og að við áttum sjá til. Okkur hann að gefa okkur þetta. Það ekki bara svo að okkur líður rosalega vel. Okkur líður vel með þetta. Ég ekki að gera lítið úr því. En það ekki tilgangurinn. Tilgangurinn að við miðlum þessu lífi til annara. Þú miðlar kærleikanum til annara. Gleðinni, friðinum. Þú ert vitnisbyrnu. Þú ert þessi skrifaða blað af heilögum anda þegar þú gengur í lífinu, hvar þú ferð í vinnunni, skólanum, heima, þar á þetta að koma fram. Kemur það alltaf fram hjá manni? Nei, því miður. En ef það einhver ávöxtur, þá sniðlar hann til að koma meiri. Og þeir sem ber engan, hann lyftir hann upp. Já, ég ætla að hætta núna. Ég get farið meira, ég gæti farið í 7. versið, það alveg kapli út af versið. Það eiginlega svona seinni hlutin þessari kennslu, því það kemur allt í einu fram svolítið sem að mjög auðvitað að misskilja. Tökum það seinna. Skulum biðja. Faðir minn, við þökkum fyrir það að við megum skoða orðið þitt. Þú notaðir, Jesús minn, bara dagana áður þú fórst á krossinn til að kenna lærisveinunum nákvæmlega þetta sem við erum að tala um. Svo ég álykta sem svo að þetta mikilvægt. Þetta skiptir máli fyrir líf okkar í þér. Það skiptir máli fyrir okkur að vera í þér og þú í okkur. Það skiptir máli vegna þess að þú vilt þennan ávöxt í líf okkar, í and okkar. Svo við opnum hjart okkar, bjóðum þig heilagur andi til að koma og kenna okkur, opinbera
og planta þessu sáðkorni, þessu orði, hinnu lifandi orði, djúpt í hjarta okkar að mætti bera þar ávöxt andans. Við erum greinarnar, þú ert vínviðurinn og faðirinn vínyrkinn. Þetta svo dásamleg mynd og dásamleg samsetning, Drottinn minn. Greinarnar bera engan ávöxt í sjálfu sér. Einar og sér geta þær ekki borið neinn ávöxt, bara þeir eru tengdar í vínviðinn. Biðum að blessa þá sem eru heima fyrir að hvað sem þeir eru að hlusta á skjánum, Drottinn Guð, þar sem við getum ekki hist í salnum okkar. Biðum blessun heim, varðveislu, vernd og hlíf. Drottinn útvelta friði þínum og kærleika inn á hvert heimili. Í Jesú nafni. Amen.